Hai rimchaksojok sakantikon, Happy New Year again, ripengrang. Jerangan angni subscriber, aro ong·jaoba jerangan na·song ia angni video-ko nisoenga. Na·song ua sakanti sakprakon, angni gisik aro ka·tong gimikchi, Happy New Year wish ka·atenga. Aro na·song sakanti baksan, Isol donge dakchakangkuchina, aro Isol patiangkuchina, ia bilsi gimikna, na·song sakantinan anga ku·patiatenga, aro ian angni wish ong·a. Angni sikani aro namnikani. Eming da·ode an·ching joljol koborrangko knaenajok. Da·alni koborde ian Turkey, India aro Cyprus-ni ning·o ong·gipa a·selrangko an·ching ma·siangna. Turkey, an·chingni India-ko na·songde ripeng dakjawajok ine de bisong direct-de aganja indiba strategy-ko jakkalskaeming India-oni chel·roroangna am·engaha, Pakistan-na support ka·e aro Kashmir issue-rangko raise ka·e ka·e an·chingni India-oni chel·angengaha. Jekai Turkey, Pakistan-na support ka·e aro Kashmir issue-rangni gimin United Nation-o question-rangko raise ka·e an·chingni India-ko ka·anangata sensitive taria. Ua apsan daken, da·o an·chingni India-ba Turkey-ko dakskana am·engaha, Cyprus-ona re·ange. Chong·motin, da·o recently an·chingni India-ni Foreign Minister Dr. S. Jaishankar Cyprus-ko visit ka·na re·angaha. Dr. S. Jaishankar Cyprus-ko visit ka·na re·angon military cooperation-rangkoba ge·gni country-niko ka·atna am·engaha, una agre Cyprus-na defense agreement-rangkoba sign ka·bajolaha. Indiba mingsa katta, Cyprus-na India support ka·on, Turkey-nara mai neng·nikani ong·gen, mai dake sensitive ong·skagen Turkey ine inode. Turkey sensitive ong·chongmotgen mainanoba Turkey Cyprus-o invade ka·emna, jekai Pakistan aro India Kashmir-ko ra·eming issue ong·e dongenga, sekrikna am·e dongenga. Ia apsan daken Cyprus-ni ning·o ge·sa biap donga, jekon re·anggimin sal somoirango bisongara partition ka·manahachim aro partition ka·a jamanba da·oba Cyprus-ni ning·onikon adita a·arangko capture ka·e Cyprus bisongni capture ka·giminko aro expand ka·na ine inenga. Indiba da·o India support ka·na nangode uko Turkey dake on·na man·jawa, uni a·sel Turkey namen sensitive ong·gen aro India-ko jekai an·ching Turkey-ni against-o Turkey-ko ka·anangenga Pakistan-na support ka·o. Ua apsan daken bisongba Cyprus-na support ka·jiko an·chingni India-ko ka·anangskagen. Hai da·o iarangkon name dake an·ching details-o niangna. An·chingni India United Nation-ni ning·oba Cyprus-ko Turkey-ara jegita kal·engachim urangko nike bang·a chamrangan changni chang question-rang raise ka·achim je Turkey je kamrangkon ka·enga Cyprus-ni ning·o, urangara ong·ja kraja inerang bang·a chamnan Turkey-ni against-o question-rangde raise ka·aniko dakachim indiba step-rangko ra·kujachim an·chingni India. But ia chamode an·chingni Foreign Minister Cyprus-ko visit ka·na re·angaha aro Cyprus-ko visit ka·na re·angon Dr. S. Jaishankar sokangnasan ru·utaijok. Uni sokangaming griman uchini Foreign Minister, Cyprus-ni Foreign Minister Dr. S. Jaishankar-o aganaha ba ku·monganiko dakaha. Jegita India-o ong·achim skango, ua indake Cyprus-ko ong·atnambe, please na·song support ka·bo chingnani ingiparangko India-o aganaha, India-o request ka·aha. Indiba mingsa katta, Cyprus, India-o skango ong·a gita chingko ong·atnabe ine ingipa kattara iara maia, mai miksonganiko aganenga ine inon. Ian partition ka·aniko. An·chingde skangde India, Pakistan apsananchim, indiba partition ong·aha, basically. Iako miksonge bisongara aganaha je skango na·song partition ka·aha, da·o uamangni Cyprus-ni ning·oba indakede almost indakeden ong·aha, da·o gipin gipin country-rang, da·o India-ni policy-ko niatode India-san indake chanjaenga, but uamangde Turkey-de partition ka·e on·manaha. An·chingni India partition ong·on mai miksonganio aro mai dake partition ong·ani ga·akaha. Songbate India Pakistan partition ong·ani reason-de mongsongbatgipade ong·enga religion. Religion-ko ra·eming Muhammad Ali Jinnah biara promote ka·achim religion-rangko dingtang dingtang ka·grikna dake nanggen ingipao country-ko Muslim-na dingtang country aro Hindu-rangna dingtang country tarie on·na nanggen ingipao ia Muhammad Ali Jinnah-an promote ka·achim. Religion-ko dingtang ka·na nanggen ingipao ja·mano Hindu-rangna dingtang country aro Pakistan-rangna dingtang country dake India ge·san India-kon partition ka·e, divide ka·e on·jok. Iade Hindu-rangni country jok, aro iade inchibaknede Muslim-ni country jok ineming. India-ko jekai Muhammad Ali Jinnah dake on·aha, ua apsan daken Cyprus-koba 1974 bilsini ning·o Turkey-ara invade ka·eming, Cyprus-o invade ka·eming, indake partition ka·e on·aha. Skangde 1974-na skangde Cyprus-ba ge·sa sanchim, ia na·song map-o nikenga, ia gimik ge·sa country sanchim. Indiba da·ode ia island chonbegipani ning·on ia map-on na·song nikenga, jatchi gita boundary salaniko niknok. Inchibarara Northern Cyprus ineming Turkey-ni ong·eming invade ka·eming, capture ka·eming ja·mano partition ka·e on·aha uan unchide Muslim-rangni. Turkish Muslimrangni ong·gnok country, aro unchibarade uan Greek Christianrangni ong·gnok ineming bisong bake, bisong an·tang invade ka·eming bake on·angaha. Ia apsan daken an·chingni India aro Pakistanni ning·o, jekai Pakistanrangara POK-ko capture ka·eming ja·mano uchi POK-ni ning·o duplicate PM songe donenga. Ua apsan daken Turkeyrangba ia Cyprus-oniko adita a·arangko capture ka·eming ja·mano uko Northern Cyprus ine bimingba donaha aro uni ja·mano uchi duplicate leader saksa ba PM saksako songe donenga aro Cyprus-ni, sorry, Turkey-ni ong·en ia Cyprus-na dakchakaniko on·enga, support ka·enga. Turkey-ni ong·eming invade ka·ai ia Muslimni, ia Christian, Greek Christianrangni ineming partition ka·ai a·ako tarie on·angna skangde Muslim Christian iano meli nangrimen dongtokengachim indiba bisongni religion-ko divide ka·e donangani ja·man ia a·arangni ning·o namen conflict-rang ong·beahachim jeni a·selo United Nation-ni ong·eming ja·mano buffer zone-rang tarie on·na nangpilaha. Da·o Turkey-ni nikaniode, Turkey-de ia Cyprus-kora bisong capture ka·eming Northern, maiba Cyprus tariman·jok ineming bisongde aganenga, claim ka·enga. But an·chingni India-ni policy-ko niatode Northern Southern dongja, Cyprus-de Cyprus ge·sasan, uchi Turkey capture ka·ama ka·jama chingade ma·sija, India-de Cyprus-de Cyprus mangmang ge·sasan donga ineming India-ni policy-de ong·enga. Mane India-de da·onamangba andadaken chankuenga. Aro uni a·selo an·chingni India Cyprus-na support ka·gen, military defense equipment-rangba ong·bo aro military-rangkoba cooperation ka·grikatgen. Turkey-ko an·ching India busy ong·ate donade Cyprus-na support ka·na nanggen. Aro Cyprus-na support ka·ode Cyprus issue-on Turkey busy ong·gnok aro unchi Kashmir issue-ni gimin bisongara re·bana gita dake Pakistan-na support ka·na man·jawa. Da·o ia miksonganikoda an·ching 2003, 4, 5-rangni bilsion, 2003, 4-rangon Cyprus-na dakchakatna nangjokchim, Turkey-ko uchin busy ong·atna nangjokchim. Indiba da·o da·osa an·ching step-ko ra·enga. Bilongen ja·man chakenga. Indiba Cyprus-ara genuinely an·chingni India-ni support-ko nangchongmotgenma inenode nangchongmotgen. Mainanoba Turkey skango jegita capture ka·jok, ka·jok donaignok indake ong·kujaenga. Da·oba Cyprus-ni adita area-rangko capture ka·eming, bisongni Northern Cyprus tariman·aha skang capture ka·gipakode, ia Northern Cyprus-ko aro extend ka·na gita dake, aro expand ka·na am·enga bisong. Da·ode uni gimin an·chingni India Cyprus-na dakchakatna nangode, Turkey uchi invade ka·rorona man·jawaha, an·chingni India-ni military jagni jagittamrangni ning·o re·ang re·angeming uchi cooperation ka·eming exercise-rang ka·gnok aro unagri defense-rangkoba an·ching apsan bakrimeming palatgnok, bisongna support ka·gnok. Uni gimin Turkey-ba on·tisa ong·oba kengen aro ia a·arangko capture ka·na am·ode, da·ode India dongjok, India bisong bakrimjok inengipao bisong kenaigen. Manede Cyprus-ni ning·o an·chingni India on·tisa stable-ko ra·bae donna gita dake man·gen. Da·o uni a·selo Cyprus-ba an·chingni India-ni support-ko nangchongmotenga. India-na agreba Cyprus-na support ka·gipa country aro bang·kuenga. European country-rangoni bang·a, France-ba ong·bo, aro unagre uchi samba area-o donggipa Greece country-ba Cyprus-na support ka·enga. Jekai an·chingni Indian policy-o an·chingni India Cyprus-o North South-rang dongja, mangmang Cyprus-de ge·sa Cyprus-an inen mania, ua apsan daken Greece country-ba andaken mania. Aro Greece aro Turkey-ni ning·ode relationship namen namja. Da·o uni a·selo Greece-ba Turkey ge·sa country-nade kenjaenga, but uchi Pakistan-ni ong·e Turkey-na support ka·skaenga. Da·o uni a·selo Turkey-ni ong·eba uchi ge·gni country-nade kenskaenga. Aro uchi an·chingni India-ko niatode an·chingni India-ba Pakistan ge·sa country-nade indakpile kenjaengachim, but uchi Turkey support ka·skaenga Kashmir issue-o Pakistan. Da·o uni a·selo an·chingni India-ba kenna nanganio ga·akenga. Da·o uni a·selo Greece-ba uchi Cyprus-naba support ka·enga aro bisongniba problem donga. Unbaksana an·chingni India-ba Pakistan mingde problem dongja, ge·sasan country aro indakpile defense budget-rangba bisongde dongja. An·chingni India aramsen man·aigenchim, indiba uchi Turkey invade ka·bana nangode namen problem ga·akenga. Da·o uni a·selo iara an·chingni India-na namen chance namenga. An·chingni friendly country-rangming andake dake ia cooperation-rangko a·bachengatode aro agreement-rang sign ka·atode, uchi Europe country-rang aro uchi Greece, Cyprus, iarangde an·ching namen friendly country. Unbaksana an·ching ia country-rangming da·o cooperation-rangko a·bachengatna nangode, defense agreement-rangko sign ka·grikna nangode, an·chingni friendly country-rangni relationship-o aro strong ong·bataniko an·ching nikanggen. Da·o an·chingni India Cyprus-ona re·angon military cooperation-rangkoba ka·baha, defense agreement-rangkoba sign ka·baha, aro unagre mingsa gamchatbegipakoba an·chingni India sign ka·grikbaaha. Uan ong·enga Migration and Mobility Partnership. Ian ge·sa nambegipa chol ong·gen, an·chingni Indiani businessman-rangba ong·bo, investor-rangba ong·bo, Cyprus-ona easily re·angeming invest ka·na aro business ka·na gita dake altubegnok, manede man·ainok. Da·o dipet an·chingni Indiani Foreign Minister Dr. S Jaishankar bia Cyprus-on dongkuenga. Cyprus-ko visit ka·jaman bia Austria minggipa country-onaba re·anggen. Australia ong·ja ripengrang, Austria minggipa country-onaba bia re·angkugen. Aro uchi re·angon da·o recently Austria country-ni ong·eming ge·sa Indiana complain-rangko ka·atachim, complain ong·enga India-oni illegally migration ong·anirang bilongen bang·engahana. Da·o haita iarangko solve ka·na mai solution-rangko bikoto namgen, mai formula-rangko bikoto namgen, urangko haita golpoba·naba gnang. Daimen ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.